Ugbe. E Lili ọ i kẹ o, Lili ọ i kẹ o. Ogun nọ gba gba ne oje wẹ na gualọ Lili o. Ọ guọghọ ya fẹfẹ. Ugbe. Ogun nọ gba gba ne oje wẹ na gualọ Lili. Ọ ya ye unu ẹmwẹ otọ ya yin Osa ọba ni irẹn ghẹ vbe la because ẹghan vbe kpẹgbe. Ọ ghi hia vbe kpẹgbe ghọghọ ni. Avbe gu ọba vẹn. Enikaro fiangbe o, enikaro fiangbe. Avbe gu ọba vẹn. Wa gia koko si huanran ne uwa gu mwẹ rre. Oghọghọ ma ye, oghọghọ ni ma ye. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ma ye, agbano Jesu wu. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ye o. Oghọghọ ma ye. Sigwo, sigwo, sigwo. Avbe amẹ fọda. Isẹ o. Oghọghọ ma ye. Mama, mu powder ladian, wẹ mwẹ powder vbe owa, mu powder ladian, a gbe powder vbọ na. Akobeghian, akobeghian wẹ. Akobeghian wẹ, ọ ghi rẹn la wu, ọ ghi rẹn gbe powder ikẹbe. Wa ka gbe powder ikẹbe o. O, e wọ fian wu. Iran wa agbano je fian wu o, ọ sunu vbe egbe kẹn. Agbano, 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 agbano ji. Iran wu iran wa tobọ ya sunu vbe egbe kẹn. Iran wa sunu wu. Yeah, that is a nice one, of which history is immortal. Iwẹ history is about to repeat itself. Gbe powder ikebe o, ọ ma gu wẹ gbe ya o, gbe ikebe. Gbe ikebe, gbe ikebe. Ọna ẹna na gbe ikebe, a wa wa gbọ na ya gie bẹghe wẹ aghọghọ nọ kpa. Eo, gu mwẹ a mu iwan na yọ, ivbi palọ. I pretend vbọ na. I wan go and dance. I wan go and dance. I wan go and dance. I wan go and dance in my parlor. Agbano je fian wu o, ene, ene, ene no ge, let me go, my parlor. Vbe live video, no ge, vbe live, eno, ivbi pussy sẹ no ge, pussy we gba yan. Ọ ma wẹ. Agbano je, agbano je tobọ esun vbe gbẹkẹn. Agbano je. Ọ miẹn obọ ya sun wo. Daddy AK, Daddy AK. Wẹ ne ọ werriegbe, wẹ ne ọ werriegbe a de vbe awẹ na ne ọ do ru live video. Ọ sun wo. Ya sẹ gba ba te ya ya ya. Enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ. Enikaro la ghogho, wa sẹ lili baba tia re, wa sẹ lili baba tia re, wa locate iran. Enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ. Iye mwẹ ne iye, wa ya fi camera werriẹ, iyo ni fi eghi kebe, fi eghi kebe ovbi mwẹ o, wa si ete title ni, ọghe Daddy AK. Wa si ete title, the music title. I ma ghẹ dẹn. Ihi, ọ na wẹ, oghian mwẹ gha wo, igbi powder yi eke. Wa gualọ the title mẹ, wa lahọ. Wa lahọ wo wo imẹ rinmwian. Akobe ghi akpẹ ghe baba kpẹ e. Irẹn ghi okpẹ, imẹ ye the title rre. Wa gualọ the title rre. A ma ghi jere. Ikebe iran gbe powder ni wa mianmian te mwẹ. Wa gbẹn comment section, wa lahọ. Wa lahọ wo wo. Wa ya mi, wa ya ru ẹse o, ghẹ oghọghọ rre na. Wa lahọ, oghọghọ ma ghi ye vbe edian. Agbano je fian wu. Agbano je fian wu. Ọdẹ ne ọ da jẹ nọ jẹ. Ọdẹ ne ọ da jẹ nọ jẹ. Ọdẹ ne ọ da. Vbene ọ wa fian wu na, ọ wa ma o, ọ wa jẹ ma ya vbene ọ fian wu. Avbe uhunmwu dan nian, avbe uhunmwu dan nian, iran ma lẹ, iran ko ya lẹ o, iran danmwehọ. Uwa ma na fi werriẹ, ọkpọkpa do gbe otọ yin yan. Abi ewe ma de ye kene ogbe gie yi, abi? Ẹ o. Oh God. Oh my God. Agbano je fian wu o. Please tell me the title again. Bẹghe iran na. Mẹ vbe ye title vbe oghọghọ ma gu vbe ye vbe te vbe. Ẹwe ma de si nọ. Awẹ, ẹwe ma de, ẹwe ma de ọghe nana ni hin, ẹwe ma de ulu ghẹ. Uwẹ ẹwe ma de ọsuẹ yi nian. Iran agbano je fian wu o, agbano je fian wu, agbano je. Agbano je nọ fi gbẹgẹ ra vbe je, wọ fian wu. What is going on? Why na bia ko te title? Mama, mama, ewe ma de nọ, you are right. Ewe ma de nọ, oghian ọba wu o. Oghian ọba su hungu. Oghian ọba su hungu. Gu mẹ fi ẹdẹ wẹ. Iran tó bá wa sun vbe egbe kẹn. Iran fi ẹwẹ mẹ, iran fi ẹwẹ. Ọmọ ka wa kọli mẹ ne ọ wiẹ. Oh, Ọ nọ, but ya fast forward ẹ. Ya fast forward ẹ. A wa fian wo, ya wa fian wo, ya fast forward ẹ. Ya fast forward ẹ. Ọkpa ya egbe ni ka otiẹ mu. Ya fast forward ẹ. Hey, hey, Ogie Ọba wu, Ogie Ọba wu, Ogie Ọba wu, Ogie Ọba wu. Iye mẹ ni ye, iye mẹ ni ye. Ọghọghọ ye o, ọghọghọ ye o. I ma sẹtin ghọghọ. Ẹdo wa ghọghọ mẹ. Wa ghọghọ. Wa ghọghọ. Iye. I dey come, I dey come, I dey come. I dey come o. I ma kere ghi mu efo ni yo o, Osanobua. I de o. Owu ma gba no ye kpa o, ọmu, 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 ọmu. I de o. I de o. Ọmu o, ọmu, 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 ọmu. Eo, e a ba ti ba bọ la wẹ gbe a. Ọmu, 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 ọmu. Awo, awo. Ọmu, ọmu. Ogie owu ma gba no ye kpa o, ọwu, ọwu. Agbanọje dọkpa o, happiness. Agbanọje fian wu. Agbanọje kpa o. Ọwu, ọwu, ọwu. Agbanọje, ọwu, ọwu. No be now, no be now, no be joke o. No be joke o. No be joke o. Ogie owu mu kpa o. Iye. Iye. No be joke o. Ogie owu ma gba no ye kpa o. My people, no be joke o. Iye. Ogie owu ma gba no ye kpa o. Ọwu, ọwu, ọkpa vbe wu wu ya. Ọkpa wu o, ọkpa vbe wu, ọkpa wu. Ogie Ọba is there. Ogie Ọba, Ogie Ọba kpa. Agbanọje wu. Ogie Ọba wu. Agbanọje wu. Ọkpa fian wu vbọ o, ne ọ wẹ irẹn kpe na, ọkpa fian wu vbọ o. Ọkpa fian wu vbọ. Monkey face ne ọ rọ ni wu ya agbọn nẹ. Iran wa, ẹbọ ọmọ ni rhia nẹ. Ọkpa fian wu vbọ o, ọwu, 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 ọwu. Ọwu, ọwu, Agbanọje wu ọwu. Ọkpa vbe la yin vbọ. Ọwu, ọwu, Agbanọje wu ọwu. Ọkpa la yin vbọ. Ọwu, ọwu. Kábíyèsí o. Ọwu, ọwu. Agbanọje la yin vbọ. Wa gia na erhunmwu nẹ, wa gia na erhunmwu nẹ. Wa gia na erhunmwu nẹ nẹ. Wa gia na erhunmwu nẹ, wa gia na erhunmwu nẹ ne iran loke. Wa gia na erhunmwu nẹ ne iran loke. Wa gbele iran. Agbanọje, odia agbọn rria vbe, odia agbọn rria vbe. Avbe bọkpa yan nọ rre otọ Ẹdo, jari, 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 jari. Wa wẹ sẹ, bọkpa yan nọ rre otọ Ẹdo. Princess JJ, ni gbe yo ba kwẹ la ọse. Yo ni, ọ ma la vo ni san. Ọ la wẹ, ọ la wẹ. Wẹ ṣe wa la wẹ. Gu mẹ ye gbọ vbe yo, gu mẹ ye gbọ vbe yo. Ọ la. Ọ la kabọ. Ọ fian wu nẹ o, ewu. Ọ gha rrie agbọn rria vbe, epilepsy khian mu ẹbọ. Agbanọje fian wu nẹ o, avbe Ogie Ọba su wu, Ogie Ọba kpa vbe su wu. Epilepsy patient ọ khian vbe rrie agbọn rria vbe. Ọ vbe su wu. Iwẹ ivbi ne ọ khian la wiwa, izẹdẹ dia agbọn rria vbe. Iye. Egiọnọ. Agbanọje fian wu nẹ o. Iwẹ ivbi ne ọ khian vbiẹ o. Agbanọje fian wu nẹ o. Ẹi were gbe rrie agbọn rria vbe. Ẹi ivbi ne ọ khian la wiwa, te gbe dia agbọn rria vbe o. Ọ ma o. Agbanọje fian wu nẹ o. Akasẹ, akasẹ. Egbe rrie agbọn rria vbe. Iran la ivbi gu uwa o. Ẹ, bọkpa yan nọ rre otọ Ẹdo, jari. Ọba na mẹ wẹ i lọghọ mwẹ yeye. Wa ya wa wẹ sẹ. Wa dan, wa dan, wa dan, wa dan, wa dan. Ija. Wa ya wa wẹ sẹ o. Ija re. Isẹ, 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 isẹ. Ẹwo, kábíyèsí o. Ija re. Jari, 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 jari. Ija re. Kawo, kábíyèsí o. Kábíyèsí. Kawo, kábíyèsí o. Kábíyèsí o. Ija re. Ija re. Ija re ye vbe ne fine mommy. Ija re ye ne fine mommy. Awa wa, a i vbe gbe ye glass na na ya bẹghe odẹ na. Na wa rẹn ghe te wa gbe powder ye ya. Ama wa a i vbe gbe ye governor. Governor ni vbe bu ya, a i vbe gbe ye. Wẹ izan na ma na show egbe, ọ wa tọkpa rhie khian ogie uwu. Ọla, ọla rere gọgọ, I ghi bẹghe uwa sẹ ma wẹ. Ma sa. Ọla. Una know, ọni mean wẹ, iyeke Agbanọje khian na i bu ẹzọ ọghe Moa. Iyeke na ọ ma ti bu ẹzọ Moa ke wu. Ọ ma ti bu ẹzọ Moa, baba. Iran gha pupẹ ni a mọ. Eyi mo saga, wẹ si lọ wẹ ghodọ. Wẹ a la emwa na ba uguan. Eyimọ Saga, I wẹ ne u kpa vba mwẹ. Vbe a tie ọwẹ nẹ? Agbanoje yẹn wa wu ya duro, ọ wu ya duro. Ọ wu fua. My brother, we make our end the news is here. Without our work, look, egbe wẹ mẹ. My people. Ọ wu ya duro. Aye only put my, right, everything we na hin, wo ghe ta. Right. E T-shirt na. T-shirt winna. Ọmọ ni ghọghọ ma mẹ vbe call mẹ, ene wẹ mẹ. E T-shirt ni mẹ da wa ki winna de na wẹ o. Emwi wa ya ki ene wa rhie ọna yọ kpa. I na wa tota live video. Ọ ma kẹ mẹ ya vbe, ọ ma kẹ mẹ ya khuọ vbe iye mwẹ. A wa ye si. I na wa mu ẹgogo ya o. U ma sa. Yeah. I na wa mu ẹgogo na ya o vbe iye mwẹ. Rhunmwuda, oghọghọ a rre ẹgogo agba. Kakabọ. Rhunmwuda, anu emwi kẹ na ya o bẹghe, ọ vbe ya ne ọ fian wu. U wa kọ mu ẹgogo ya o. Vbene iran wa lọ ẹe, iran wa lọ ẹe vbe Jimmy, iran wa viọ ye ẹzẹ, ne iran make na ya rrie evbare. Ne iran mu ẹse Nigeria. Ebu ọghe vbene iran wẹ so far wu fua ne ma. Eni ka fian fua gie oi. Iran wa lọ, iran mu ẹse Nigeria. Ẹ o, iran ya koko ne ẹzẹ, iran. Ọdafẹn Sẹbe, Edo Prince, e Osanobua, ma i vbe to mẹ o. Iran ma gbọ ni nẹ, ọkpẹ ni ẹ vbiọ ni mẹrẹrẹ. Ọkpẹ ni ẹ vbiọ mẹrẹrẹ. Amu ọvbokhan wa tue yan, wẹ, deba vbene ọ vbe a la nọ. Amu ẹyan wọ ni wa le vbe. Iran ọvbokhan wa ghi fi, wa ghi wẹ fi akhara, iye mwẹ. Ọ wa tue yọ unu. Awẹ dọmugwu wa la gu si vbe Urhobo. Awẹ wẹ Isẹbe ne ọ lẹ si vbe Urhobo ni ẹ. Isẹbe a wa lẹ Urhobo. Emẹrẹrẹ ọghe dọmugwu ọ wa viọ yọ ya lẹ Urhobo rẹ. Dọmugwu a gha vbiẹ emẹrẹrẹ ne ọ gha la obọ fiakpa fiakpa. Ghẹ vbe rhie wa ni. Ni Ni ka mu wa kpa nọ rọ. Wẹ, vbene ọ wa je ne iran wẹ ne okhuo, ọ okpia nọ rre uwẹ ẹre. Edo Prince okhuo nọ rrọọ. Mẹ ma jeje, kakabọ nian. Mẹ ma ye obọ mẹ wa je nọ ni ghe ni. Ha ko, ya ko ni mẹ wa vbiẹ. Wa gia ka. Mọmi Mary Aga. Mọmi Mary Aga, ma de nọ sunu. Mama Obi. Avbe Isẹbe ni nọ wa rre odẹdẹ gbe ni. Ọkpa wa fian wu vbe na. Thank you very much, Epalage one. Thank you very much. Thank you very much, sir. God bless you, sir. God bless you, sir. E Broadcast nọ rrọọ, I ho ne ye tu yi ne ọ wa rua obu. Aro ne ẹdẹdẹ ya dede. Erimoti, erimoti. Erimoti. E Broadcast nọ rrọọ, I ho ne ye lu wa rua obu. Wẹ sẹ mọmi. Oh, thank you very much, Daddy Yo. Thank you very much. Thank you very much. Remote. I love you so much. Thank you very much, Daddy Yo. Thank you, sir. I really appreciate. Thank you, Daddy Yo. Thank you, thank you, thank you. Thank you, go, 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 my. Thank you, Daddy Yo. Thank you, Daddy. Thank you, sir. Thank you, Daddy. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Mr. Lagema, thank you, my brother. Thank you, sir. Thank you, Daddy Yo. Thank you, Daddy Yo. Thank you, Daddy Yo. Thank you. Wẹ sẹ Baba, wẹ sẹ Daddy. Wẹ sẹ Baba, thank you so much. Thank you so much. Wa ya dọmọ, irẹn ọghe mwẹ, irẹn ọghe uwa. Wa ya dọmọ. Wa ya dọmọ nọ. Ẹmwata nọ, ọ gele kpadua. Ọkpadu, ọkpadu. Because mẹ ghe ọre ogu isi mwẹ egbe sin. You understand? Even you post it, ọgwu nẹ. Ọni one down. Ọni one gone down. One is down. One down. One down. One down. One down. One is down. One down. One down. One down. One down. Anyway, ya no wa gui o, wa gui. Wa ya ni gha rre ma na. Okay, okay. Wa ya ni gbe ba igele gbe olusan. Ọlamọ ni saka. Wa understand. Vbene iran wẹ picture na gualọ picture mu rre na tu ibi yan ẹn. Mama Happy, Mama Happy. E picture kẹ, e picture kẹ, e picture kẹ rre TikTok mẹ, wa download ẹre TikTok mẹ ba. Mama Happy, wa mudia nẹ wa la wa gbe. Mama Happy. Eh, baba. Eh, baba, ida. Eh, Palage, wa mu nu check na na wẹ, nu check. E WhatsApp wẹ, WhatsApp. E WhatsApp. Ọ gha mu ẹmwẹ, ya mu yọ, wa tama mwẹ. Mọ. Ah, maybe to right wẹ na. I will be back, I will be back. Ya vbe ban, ya vbe ban, ide baba na. Daddy KRS, Daddy Lamogun, Daddy Lamatua, Daddy Lagesa, Daddy Agbaloje fiawu. Ọ wu nẹ, ọ wa fiawu, ẹ dẹ, ọ wa lẹ emwi wẹ. Ẹ dọtọ wẹ, wẹ ne dọtọ ta, ẹ dọtọ nọ gbe the date of, the time of death. Ẹ dọtọ ni wẹ, Italy ọzẹ nian. Ọ wẹ kwẹkwẹ ẹso. Ẹdiagbọnrhiarre, kwẹkwẹ ẹso. It's not easy, it's not, diagbọnrhiarre, kwẹkwẹ ẹso. Italy ye je, abi Spain je, Spain ya wọ je, Italy. Italy agbaro je. Italy je, Italy je, Italy je, Italy je. Ẹdiagbọnrhiarre, sẹsẹ guan to. Ẹ kọtọ ma vbe lele je ni. Italy mẹ zẹ ba. Usẹ ọtẹmwẹ, ọtẹmwẹ nọ wa. Thank you very much, Baba Ancestry. Thank you so much. Ẹ wa ye sin. Daddy KRS, Baba Ancestry. Agbanoje fian wu. Wa mudia, ya ghe WhatsApp rẹ ghe. Wa gie, wa gie aghọghọ nia, wa ghi ghọghọ. Wa ya wa ma te na nia. Rauji, brother, Rauji, Ima, ima, ọghọghọ ma je nia. Princess JJ, wa, wa ni na, wẹ ne wa mute wa ni. Aghọghọ wẹ mute. Eh? Ikia, ighọghọ, ni mẹ. Ighọghọ wẹ tẹlẹ. Mẹ na mẹ ghọghọ mẹ ba fi efe o. Ni mẹ ke ghọghọ si wo. Awa, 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 Abi a fi efe o, you understand? Ano. Ilẹ binu, mu ẹghẹ odukhun. Ilẹ binu de. Ẹ wo ma mi esi o. Ẹ wo ilẹ binu. Wẹ ne ghẹ gu. Mu ẹghẹ odukhun, mu ẹghẹ odukhun, ghẹ, ọ nọ gbọ wa ghọghọ, ghọghọ ma ije. What is going on here? Ogi ọba wa, ogi ọba dan, ogi ọba dan. Kakabọ, any My sister, itu wa ya, sister Ivie, wa la wo wo, wa la wo wo, I ka họn nẹ sin, a ma ta gele nu a, wa la wo. Uda, mẹ wa yọn, if not, mi a ya gbe biẹ vbe asọn na. Uda na, uda na, uda na, Gusta, mẹ mu ego ta, mẹ mu ego ta. Wa de, mẹ ka gbọ kpa rẹ bacha. Ya confess, ya confess, ya confess, ya confess, wa la wo, ya confess. Mọ mu ẹbọ gba, gba, gba nọ je, mọ mu ẹbọ gbẹ. One is down, one is down. Mọ mu ẹbọ gbẹ o. Mọ mu ẹbọ gbẹ vbe na sọn. I vbe mu ẹbọ vbe gbelili nia o, vbe mu gbelili nia. Oya, wa ko gie ma vbe, vbene ya change picture ma. Ẹhẹn. Amobọ vbe na. I just dey laugh. Make I finish him with an A, we yet go, man. Wa sa ma vbene ya change picture ẹ. Rugged Ashawo, e don go, e don go. Rugged Ashawo, e don go. Mudia, mudia, ne, Ife, mudia. Ẹni mẹ wẹ ni a mẹ mẹ na. Wa ya change picture ẹ. Eh? Background. Eh, background. Background, background. Yeah, I say, Bani, imi ọ ene, akpokpo. Add background without effect. My brother, Rugged Ashawo, na so we dey hear the news now. Agbanoje don kpai. One is down. One down. Agbanoje, one down, one down, one down, one down, one down. Agbanoje, Ye na hin. Ye na hin. One down, one down. Ye na hin. Ọna picture wẹ nọ ka ladian. Ọna picture wẹ. Agbanoje, this one, Agbanoje, na be this. Agbanoje. Ẹgẹ nọ na, ẹgẹ nọ na, ẹgẹ nọ na hospital. La wo wo, God's time. God's time. Ọwọ, ọwọ. Ọwọ, ọwọ. Gbe, gbe, gbaru a fi ye uyọnwu. Gbaru a fi ye, gbaru a fi ye topic, a topic. Gbaru a fi ye, gbaru a fi ye topic, a topic. Ẹgẹ, ẹ mu Ẹhẹn, topic. Gbaru a fi ye, rest in peace, rest in peace o. Rest in peace, no. Yare o, yare o, Jemani o. Iye rẹ, iye. Oh, one is there. Agbalode dia wo. Agbalode dia wo. Ama, ne u ma ghẹ vẹ o. Eni ta osian obọ. Agbalode ne u dan, ọ fian wu ne odẹ o. Agbalode, ọ fian wu ne odẹ o. Ẹ na wu, ẹ na wu. One down, one down, one down, one down, one down. Oghian ọba gha wu, igbe fada ikebe. Minus one. Minus one. One is down. Wọ, iye ya fi ẹwọ kpọgba vbe de ka Albert, vbene ya wegbe ni rrọọ. Albert ọ ghi vbe kẹ o, Albert. E cancer wa ni, e cancer khian gbọ ni, e cancer. Iye ya wegbe. Ugbagbo, ọ khian gbọ ni. Division like o. I wi mẹ a wa rre iwinna vbe owiẹ, ọnọna, irẹn vbe je iwinna je eso, eso, eso. Ogiogio ọkpa 4 o'clock, ọ sẹ rhunmwuda. 4 o'clock. Ẹghẹ ne ọ ya duọ, ẹghẹ ne ọ ya duọ ni, hospital je, hospital na duọ ni. Uwu hospital yẹn na, wa vbe le life ni. Uwu hospital gha, ọ na wẹ. Ẹ o, ya te ye obọ, avbe irẹn ne u te ye obọ sẹ kha nẹ, ọ ma miẹn. Ma miẹn. Ẹyẹ ma. Ọ wẹ emwi ne ọ gualọ esagiẹn. Emwi ne ọ gualọ esagiẹn. A mu kofi gbọn nẹ mu. Awa. One is down, one is down, one is down. Ọni, one is down. One down, one down. One down o, one down. One down. Since iran wẹ, since iran wẹ, emwi vbe Ẹdo mwẹ vbe palace. More is going to go down. Eni a ka miẹn vbe agbọn. Yes o. Celebration time. Oge ba ga gbe ta mo, oge mo ga. Congratulations to all the Edos all over the world. Congratulations. One Oghian Ọba down, one down, one down, one down. Congratulations to all the Edo people all over the world. One Oghian Ọba down, Agbadoje is down, Agbadoje is dead. Agbadoje is dead. Ighe cancer, coronavirus. Ọ khian gbele iran ni. Uja na wa ya flip e camera e. Mẹ dọn ni vbọ. You only flip a camera na. Oh, yeah, mẹ ma vbe rẹn vbe iye mẹ, a ta si. Boy, okobo. One is down o. Oh. One down, one down, one down. Nẹ na rere fian wu iran na ya ru kpẹ kere ọ ma kere. Flip camera mi o. Ọ ye vbe flip ẹ nẹ. Ọ ni flip ẹ. I flip ẹ camera nẹ. Camera flip. Wa ye bẹghe mẹ, ye bẹghe mẹ, ma flip. Akhuẹ na, maybe a vbe do, ye vbe a si ọkpa bọ vbe la owa. Iran ko a mu ni ọkpọkpa. Iran mu ọrẹrẹ ni a mu kpa. Enikaro, ah, enikaro wẹ sẹ. Abi. Enikaro wẹ sẹ. Inu ya wa miẹn, obẹdi mẹ wa lu wi, ọ wa lu. Ah, Osanobua, Osanobua. Enikaro wẹ sẹ o. Ẹbọ kpa yan yẹn nu i wẹ sẹ. Ẹhẹn, I flip ẹ nẹ. I flip ẹ nẹ. I flip ẹ nẹ. I flip ẹ. One is down, one down, one down. One down, one down, one down. One down, yeah, Oh, two down, two, two. One down. One down, one down. One down, one down, one down. Agbanogbe is dead. Avbe ni nọ wu vbe do vbọ. Agbanogbe is dead. Agbanogbe, wa mudia, wa mudia. Wa dia breaking news na sẹ. Osanobua, ye sẹ te I mu wig na. Abọ la wig na. Gbe mudia na. Wa gia break the news sẹ. Hello. Hello. Hello, ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. Wa ya, wa bẹghe ne ẹghẹ kha, wa bẹghe ru. Mẹ nọ nọ ni yẹn na, mẹ nọ ovbi uwa. Ọ mu ne ọghẹ dẹ nẹ na, mẹ nọ ovbi uwa, ọtiẹn uwa, amwẹ uwa, ne uwa ru ẹmwẹ ẹsẹ kete. Ọmọ ne uwa ya yo, mẹ nọ ivie ne ivie, ne ovbi ọmọ ebungbe, AKA Mama Triple J, one of the universe, alias Ivie ne Ivie, Kalọ Ẹkua. Iyẹn ne ọ rrọọ vbe ẹdẹ nẹ na na gha. A wẹ oghian ọba kpa nọ vbe rre Italy vbe odọ ghẹ, ẹvbo ne iran tie ẹvbo Iyenu Kokọmọ. A wẹ ọkpa sunu wu vbe ẹre na, a wẹ vbe ọgbẹ, a wẹ emianmwẹ viọ ọgbẹ o, a wa ye si, I na wẹ do, congratulation, emwi ne a ghọghọ yi fo vbe obọ ima o. Wa kpe obọ, wa kpe obọ. O, ọghọghọ ma ghi ye o. Wa kpe obọ. Wa kpe obọ, wa kpe obọ. Egbe na a wa ghọghọ, oghian ọba, oghian ẹvbo gha wa ghọghọ. Please, everybody should unmute now. Let everybody be talking. Wa ku emwi ne na na khin na. Una just dey One down. Ni ma ye, wa ma ye. Rocket Dada, Rocket Dada, my brother. Wa ma ye. Ọ rre evba rria na, ọ ghi wẹ egbe rre evba rria vbe. Ọ rre evba rria na o, ẹ ghi rre evba rria vbe. Ọ ghi sunu vbe dia yi, ọ gha gha ma gha gha vbe dia o, ọ ghi ba sunu, ọ gha gha ma vbe dia o, a ghi ru vbe dia o, ọ gha ma gha vbe o, ọ na Jesu, ọ gha ma gha vbe o, ọ ma gha vbe o, ọ ma gha vbe o. Ọsọ, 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 ẹ. Ọsọ, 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 ẹ. Agbanọje na imi wiwa. Wa. Ọsọ, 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 Agbanọje lakpa. Ya ne mu na ọ si obọ lakpa. Agbanọje lakpa. Ya wẹ, la ifi ọgọ na nẹ. Ẹbọ ne ọ gba Agbanọje ya gba ba. Ọwẹ, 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 uje ne ọ gbe ni, ẹ gba rọnre. Awa, awa. Ọmwa ne ọ suọ obọ koko, esagiẹn ọ ya sa. Asa. Okpia ne ọ ghi fi ukpẹ gie ẹguae ne ọ do, uhunmwu ọ khian ya sẹ ẹfa, uhunmwu ọ khian ya ta ẹvbo na ta. Ugbe, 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 ugbe. Abati, Abati Ọbazẹ, Abati Ọbazẹ, wa ti niẹn yọ. Abati, Etiosa ne yọ Ọbazẹ. A next, for a next, one down, one down, one down. Monkey face, monkey face. Monkey face, you are the next. You are the next. Ije, ije, mudia nẹ, mudia nẹ. Ọmọ eni a ta na, ya wẹ. Agbanọje, wa wa sughu. Agbanọje. Ọsughu. Agbanọje. Ọsughu. Agbanọje. Ọsughu. Agbanọje. Ọsughu. Iwa Agbanọje. Ọsughu. Iye. Iwo, iwo. Iwo. Agbo kosun. Agbo Ọsughu, yes. Agbo Kẹria, Agbo Ọsughu. Agbo Kẹria. Agbo Kẹria. Wa sughu. Agbo Kẹria. Ọsughu. Elili ne HIV. Ọsughu. Ebrọgọsi ne oghian ọba. Ọsughu. Etiosa ne ovbi Ọbazẹ. Ọsughu. Oghian ọba ya, iran su. Iran su. Agbanode, ọ su. Mẹ te wẹ ikpia iran wẹ emwi a ye uma rre. Ọ ghi iran na ma ẹdẹ si ikpia, ọ ra wẹ video. My brother. Ọ ma vbe la next year. Wẹ emwi ne ọ sunu na. Gọe, enikaro fian gbe. Enikaro, iran wẹ ẹbọ na i ladian vbe dọkpa. Eh? Iran na fian ladian, iran wẹ i ladian, iran wẹ, ma gha tie ẹbọ na vbe oghian ọba, ma wẹ oghian ọba yẹn khin. Ma wẹ ehengbuda, ehengbuda khian gbe irẹn, ehengbuda wa vbe tie ẹre. My lovely, oh, iran wẹ ọghọ mẹ, ọba pikin vbe iye mẹ. Ma o. Ọghọ mẹ vbe iye mẹ. Agbanode su. Greet the house o. Wa tọ vbe iye mẹ, nọ vbe iye. Ọmọ mi. Ẹdo gu wo ọvbokhan vẹ, ẹ viẹ emianmwẹ. Emianmwẹ ghi rre nian. Ọ khian ghi wu na. Ọ wu nẹ nian, ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Ọ wu, Agbanode wu ban. Ọ wu nẹ, ọ wẹ tọ khian ghi wu na. Ọ wu. Wẹ ma miẹn mama gbe. Ọ ma khian wu nẹ. My sister, my brother. Wẹ na tama ẹsẹ, ọ ma họn. Ẹdo na wẹ, a tie ẹdẹ a nẹghẹ lẹ a yo wa bọ te gbe. Ẹghian. Mami is real. A miẹn ma vbe to ghe ma wọ vbe iye mẹ, wa wu nẹ. Ikpia ya khae. A tie ikpia nẹghẹ lẹ a yo wa. Ya ya gbe powder. Ikpia. Ya ya gbe powder. Ọna ma na si ikpia. Ọ wu nẹ. Agbanode wu. Agbanode wu. Agbanode fian wu. Agbanode su wu. Wa fian wu nẹ o. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Erriọ nọ. Ọba pikin, wẹ te wẹ joke nọ. Wẹ te wẹ joke gha nọ. Ọba pikin. Iran wọ iye, wẹ te wẹ joke gha nọ. Mẹ te wẹ joke nọ. Ẹ o, wu, wu. Wẹ joke ga. Ọ fian wu nẹ. Ọgwu. Akpakpa, akpa dẹgbe isọ vbe iyan o. Akpakpa, akpa dẹgbe isọ vbe iyan o. Akpakpa, akpa dẹgbe isọ vbe iyan o. Uwa ya su uwu oghian ọba. Ẹ o wa miẹn obọ miẹn obọ ya su uwu. E Osanobua. Every day I gha die ẹbọ. Ọmọ ọkpa ghi nọ, okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi fi unu gie ẹguẹ. Lili. Otọ ne do wa ya tie emu. Wa tie emu. Na so. Iwinna egbe Lili, iwinna egbe Lili ọ i mu Lili na. Ọba na mẹ wẹ ghẹ ghi sorry. Lili gha ru video na, burial ọghe ọtiọnrẹn ka ru. Ọ i ru video. Ọba na mẹ wẹ. Ọba na mẹ wẹ. Burial ọghe ọtiọnrẹn ka ru. Mẹ wa, mẹ wa ya hiọn ọnii, ni wa ya hiọn ọnii. Mẹ na wa, mẹ wa sẹ udo, I na wẹ ne I gberra. Mẹ ghi finish mẹ udo, mẹ na wẹ ne mẹ a do tẹkọ, ne a die ẹvbo iye mwẹ vbe dia. Ke mẹ na ye wẹ khin wa fian ọvia gberra. Mẹ wa ghe ọba na mẹ wa ladian. Ọ wẹ emwi mwẹ, wẹ ghẹ ghi viẹ. Ọ wa vbe ọba na ya wẹ te ya, ọ wa ọkpa wu vbiẹ ra. Ijare, ijare. Ivie, ivie, kalakua. Ah, people, ọ wẹ ghẹ ghi so emwi mwẹ wa so ba na. Ẹgbokhuo, iran ya ni wa fi ukpẹ ni, ni wa ro ni, ni wa fi ukpẹ gie owa nọkhua ni. Ọ wẹ mudia, ọ wẹ ọkpọkpa nọ. Ọ wẹ ọkpọkpa ọ do gbe osọn vbe yan. Ọ wẹ mudia, ọ wẹ ọkpa wu vbe ogiẹ na. I na wẹ ẹmwata. Ọ wẹ te imẹ mu ẹmwẹ yi obọ, ma mu ẹmwẹ yi obọ. Ọ wẹ ne ẹgbokhuo, ọ wẹ ọkpẹ ne ẹgbuda esu uhunmwu otọ. Ọ wẹ but ọ wẹ kia ya mu ẹre ye ore. Ọ wẹ te kia wa ye mẹ, ighe iran wa fua fian, wẹ ne iran wa miẹn kia, iran wẹ kia na wa do wu, ọ na do wu eso uhunmwu. Iran gbọ ni ọ wa gbe. Iye, wẹ miẹn nene boy, ye ma kọmwa ne ọ vbe ẹvbo ebo de na gba nọ ye. Ẹ vbiẹ do mwẹ. Iran ya wa miẹn. Wa gie wa gie wa na wẹ. Emianmwẹ ne wa lẹga, emianmwẹ ne wa lẹga, ọ ma dun, ọ na ru wẹ. Okay, wẹ khuọnmwi egbe emianmwẹ dan, ne u na ye mwẹ imagine, u ya ru video fi unu gie eke ne ọ sẹ. Iran wa bun, iran wa bun, iran wa hospital, nọkpa nẹ, iran wa hospital, iran wa ru video. Wẹ ma vbe miẹn nọkpa ne ọ vbe zẹtẹ vbe uhunmwu. Wa ma vbe miẹn nọkpa ne ọ zẹtẹ vbe uhunmwu. Ọni wu ya gbọn nẹ. Ẹghẹ ne wẹ vbe ya mwẹ ti kere ya live, live. Ọ wẹ ne ọ ya mẹ nọ, ọ wẹ, iran wẹ princess, iran wẹ princess, ọ wẹ ne uwẹ ya gbọ ni ubi bọ, wa wa gbọ ubi, ọ wa wẹ ghẹ ni, usẹsẹ ni na dia sẹ ye oguẹ ga. Dede zagha zagha, ọ wẹ iran miẹn ima mu, iran gbe ima, iran mu ima dede, uwẹ na wẹ dede. Eke nọ, eke nọ, ọ ghe gbe yọ gha ye, de tọ ovbi Ẹdo wa ye obọ kan na vbe ẹghẹ ni, vbe ẹdẹrriọ ni, ọ na wa de ye gbe, a wẹ ovbi Ẹdo gbe wa. So, my sister, wa to ghe, de ta wa miẹn ọna vbe odẹ na, wẹ ne wa gbe obi, wa de, wa wu. A wa gbe. Ọ wa de, a wẹ ovbi Ẹdo gbe. A ma ghe ọkpẹ nọ iwu. Ighẹ ni ka ọkpẹ nẹ. Ọkpẹ ni a ghi sua ẹfe ẹre. Ẹbọ na na wa se na na wa mu gbo ghi ọba na, wa dey important to every time. Is either a Princess Iru or Baby Sky Iru or a Palagie wan Iru, no be wa ru vbọ. Ẹbọ na khian wa mu gbo ghi ọba. Mummy Mila khian wa vbe ru ọghẹ. Anybody no ru, a wa mu ẹbọ gbo ghi ọba. Ẹbọ na wa sẹ. Iran wẹ vie ni vie. Iran wẹ vie ni vie, unu kpẹdẹ a ya họ, ọ gha ya ku emwi na nẹ. Because iran zozo lo. Ọ wẹ tọ, ọ fian, ọ fian, ọ de wẹ nọ na sẹ uhunmwu ni. Wa de kẹkan nọ, na ma sẹ na wẹ bẹrẹ ikpẹdẹ a. Okay, ya, wẹ ọmwa ne bọ gbe. Otọ ha ya. Ọna, iran, ọ wa zozo vbe ẹrinmwi, iran keke la. Ẹrinmwi, ọ wa zozo rre. Ọtẹn mwẹ, wẹ nọ. Ọmwa ne ẹbọ gbe, ọmwa ne ẹbọ gbe, ẹdọkpa, a vbe wẹ bẹrẹ nẹ. Ya wa wọ gẹ. Nọ lẹ ni, rhunmwuda ẹbọ gbe. Ẹbọ gbe. A vbe wẹ bẹrẹ, my sister. Ọba piki wẹ mẹ na ta si. Wa mẹ na ye. I ma rẹn o. Ọmọ mẹ, la platform, platform ye sa nọ te ka san ladian, e ya ye hẹ, a ma. Ẹ, nọ na do tie ẹdọkpa, ẹ, ọrọ gbunyu. A ma miẹn ivbi esa. Ọ sunu nọ ni, ọ sunu nẹ. Comment section, vbe iran la yi, a ma miẹn. Ẹhẹn. A ye uwu zọ gie ọkpa nẹ. Emwi ọkpa ni a ta. Do, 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 hello. Hello. Do, do, hello, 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 mama, wẹ vbe ru nian, wẹ dẹgbe vbe asọn nẹ. La, ẹ o, dọmọ ne ọ wẹ live video, iyo ni vbiẹ. Wa ghe ihiọn mwẹ ni, ihiọn mwẹ ne ọ do gbọ na na. Iyo ni wẹ egbe ihiọn wa, wa sọ na. Na la. Iyo mwẹ vbe gbe mi. Iyo mwẹ ni vbe yo gbe mi. I gbe mi. Ẹ na, epa na gie wa wẹ, wo gha sọn na ya khian wa vbe wa kọli wẹ epa na gie wẹ ivbi nẹ o. Wa mu mwẹ gho, wa ti wa sẹ nẹ. Mi a wa ghi wa ro du gu mwẹ wa hin ọse. At least for 3 hours. Efa wa wulo for 3 hours ikhe wa nọ. Ẹ mu mwẹ to vbe pamọ. Ọmọ ne mi na ti rẹ ọta na, wa mu mwẹ to vbe. Uyọn mwẹ ọkpọ na na, ọ wa gbẹ. Uyọn mwẹ gbe mi. Sister Ivie, wẹ ghi yan, ọmwa na wu yọ na wa o. Ivie, ẹ yo gele gẹ gbọmọ a. Uyọn mwẹ gbe mi. Uyọn mwẹ gbe mi. Mami, mami, Ivie, wa yan, wa yan, wa gbẹ, la wo, wo continue. Uyọn mwẹ ne uwẹ yan, ọ wa sẹ ohun vbe kẹn. La wo, wo dẹgbe yan, wa wa dẹgbe wọ vbe. Uwẹ wa yan ni vbe aban nian, elili wa miẹn vbe egbe. Elili wa miẹn vbe egbe nian. Ọnii ọghe Abati, Abati, Abati wẹ irẹn wa, Abati ne ovbi Abazẹ. Uyọn mwẹ ne Abati wẹ irẹn wa, ọ gha gbe. Abati wẹ irẹn wa. Uyọn mwẹ ivie ne ivie gbe mi. Ọgbọkpa, wa da, wa da, wa da. Ọfian wo. Wa da, ẹ dia gbọnria vbe. Gọe, iye mwẹ ne ọ khua wa ma dan wu. Ọ wa gha, ọ wa ye eke ne ọ na wu ni, ọ wa ye ogbẹvbi lọe. Wa ta, u da egbe dia gbọnria vbe. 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 Iye, iye, gu mwẹ vbe hin ọkpa ne Lili. Elili wẹ irẹn wa. Elili nọ mwẹ ovbi Igbo, wẹ irẹn wa. Irẹn wa o. Elili nọ, ọ khian ya miri, ọ wẹ irẹn wa. Ọnii ọghe Elili nọ mwẹ iran miri. Elili ugbe. Elili ugbe. Elili ne ọ vbe esan. Ne ọ mwẹ iran miri. Ọ biẹlẹ emi iran miri fi ẹvbo. Ọna wa la wa, ọna vbe gbe mi, ọna vbe gbe mi, ọna vbe gbe mi. Ọ biẹlẹ emi iran miri fi ẹvbo. Ọna vbe gbe mi, ọna vbe gbe mi, ọna wa la. Rugged Ashawo, you are welcome, my brother. Rugged Ashawo, abeg, unmute Lukumagua. He true true die. He just true true die like that. Agumagua, Agumagua. He true true die. Rugged Ashawo, Agumagua ni. Mẹ wa like a voice. Rugged Ashawo, abeg, talk, talk. He just true true die. Ma good afternoon, because me, I never understand how truth e be o. Because those people so, me, I dey always dey tell them, when this matter start, if na truth o, one side I go happy, while the other side I no go happy, I go pity e parents. If na truth, those people wey this matter new start, I dey always dey tell them say, Oba of Benin no be ordinary human being o. This man na spiritual person. To dey that position, e no easy. The way e take carry us up, my papa dey always tell us say, anything against or anything about Oba